Мунча кӗрсен ӳт-пӳпе ҫеҫ мар, чунпа та тасалса тухатӑн теҫҫӗ. Атӑл леш енче вырнаҫнӑ 11-мӗш мунча юсав хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Ҫак мунча ҫуртне 1940-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Пӗчӗк улшӑнусем пулнӑ кунта, халӗ вара тӗплӗ юсав тума вӑхӑт ҫитнӗ. Канмалли пӳлӗмсем тунӑ, ҫӗнӗ дивансем туяннӑ, вентиляци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Вутпа ӑшӑтакан кӑмака тӗрӗс-тӗкел ӗҫленӗ пулин те ӑна та юсанӑ. Анчах та кунта ӗҫ вӗҫленмест-ха. Малалла мунча умне ҫӗнӗ сӑн кӗртесшӗн, шыва кӗмелли вырӑна пысӑклатасшӑн. Сосновкӑри мунчара уйӑхсерен 500 ытла ҫын ҫӑвӑнса тӑсӑлать. Ҫулла, конечно, хамӑр мунчара дачӑра кӗретпӗр, хӗлле килетпӗр кунта. Ҫемйипех кунта. Кунти мунча хуларинчен мӗншӗн ытларах килӗшет? Кунта кӑмаки хурӑн вӑттипе хутса хатӗрлеҫҫӗ. Ялти пекех пулать. И хулари мунчасенче чул ҫине шыв сапма юрамасть. Чул ҫине шыв сапманнипе сывлӑш питӗ типӗ пулать, а кунта шыв сапса ҫемҫетме пулать сывлӑшне. И ҫавӑнпа кунти мунча пире питӗ килӗшет. Ҫӑлкуҫран тапса тӑракан шыв, хырлӑхри таса сывлӑш тата хурӑн е уртӑш милӗкӗн сиплӗхӗ. Ҫакна нимле укҫа-тенкӗ парса та илме ҫук. Атӑл леш енчи мунчара ҫак пахалӑхсене сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Вун-вун теҫетке ҫул мӑн асаттесемпе асаннесем тытса пынӑ йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.